Porque o Senhor Deus é sol e escudo, o Senhor dá graça e glória. Nenhum bem sonega aos que andam retamente. For the Lord God is a sun and shield, the Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly. Porque sol y escudo es Jehová Dios, gracia y gloria dará Jehová. No quitará el bien a los que en integridad andan. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier, l'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Perché l'Eterno Dio è sole e scudo, l'Eterno darà grazia e gloria. Egli non ricuserà alcun bene a quelli che camminano nella integrità.